osagwa mpaibotani voti abale voti anzanga ndi Justice Annabel Ntalimanja takulandirani program uyi zikomo kwambiri tathokoza papita ndithu nthawi musanabwere pa program zoona lero tafika tathokoza kuti tili limodzi program uyi komanso timafuna tilandire asangwani Mafriwa amene ndi mneneri wa bungwe la Malawi Electoral Commission tiwalandire na Mafriwa ino ndi kabwerebwere pa program uyi tiupezeraninso malo konkuno chabwino tathokoza kuti tili limodzi program ino mafotokoza kuyambirira kuja kuti tatsala ndi masiku okwana ndi 26 kuti tifike pa tsiku lozaponya voti mwina acheya mutha kuti ambira ndithu kodi zokonzekera za chisankho zili pati zikomo kwambiri ifeyo zokonzekera chisankho chilichonse chili m'malo mwake ndondomeko zonse zimene tinakonza ndi kukhazikitsa zikuyenda bwino ndithu monga tinafotokoza padzana yapo kunali kuti talandira mabaloti pa 1 September ndipo mabaloti amenewa takhala tikulandira kuyambira pa 1 mpaka pa 7 September pamene tinalandira mabaloti omalizira kuyambira dzulo ndi lero takhala tikutumiza ma ballot paper amenewa ndi ma materials ena kupita kuma constituency tale center ndipo pamene tikuyankhula pano ndiye kuti ntchito ikumalizika kuti titumize ma ballot paper athu kuma constituency omalizira amene ali mu Lilongwe muno tikamaliza kutumiza ma ballot paper amenewa ndiye kuti tiyasu tale center tidzayamba kuwatenga kukasiya kuma polling stations pa 12 ndi pa 13 September cholinga ndichokuti ikamafika pa 14 ikhale kuti polling station ina iliyonse yalandira ma ballot paper ake tili ndi ma polling station 15,148 ndipo plani yathu ndiyokuti mwa ma polling station amenewa pasadzapezeke ina imene sinalandire katundu pofika tsiku loponya voti pa 16 katundu wathuyu akutisungira ndanzathu aku polisi komanso aku MDF ndi chitetezo chokhwima ndithu pokhala kuti tili ndi udindo ofuna kuti tionetsetse kuti katundu ameneyi asamalike komanso asapezeke kuti pali vuto lina lililonse motero titsimikizire ndithu mtundu wa Malawi kuti ntchito imeneyi ikuyenda bwino pambali pa pamenepo kukonzekera kwathunso ndikokuti tili ndi ma training amene akuchitika kuphunzitsa anthu amene adzakhala kugwira ntchito pa 16 ma training anayamba mpakale ndithu ndipo apapa ndiye kuti tikupita ku malechereche pa 15 September tidzakhala ndi nthawi yocheka kapena timanena kuti to pre-examine mapaleti athu kuti titsimikizire kuti katundu yense wafika bwino komanso wafika moyenerera tikakamaliza kutsimikizira katundu ameneyi tikakhala ndi ma training omaliza pa polling station pamene zimenezi ndizote zikatithandizirenso kuti wina aliyense amene akugwira ntchito pa 16 akakhale kuti akudziwa chimene chikuchitika zikomo kwambiri ntchito imeneyi yotenga ndithu mapepa ovotera kumapita ndithu m'madera osiyanasiyana pali vuto lina lilonse limene mwakumana nalo ntchito imeneyi yayenda bwino of course dzulo usiku tinali ndi ma challenges awiri magalimoto athu anakumana ndi mavuto panali galimoto imene imapita ku Nkhatabe Liwalazi inapezeka ndi vuto pa msewu koma chifukwa chokuti anali kufupi ndi kunzuzu anatha kukayima ku Nzuzu police station kuti athe kukonza galimotoyo ndipo anzathu aku MDF anatibweretsera a relief vehicle imene katunduyo anasamutsiridwa mu galimoto ya relief yo ndikupitiriza ulendo kukafika ku Nkhatabe chimodzimodzinso tinali ndi galimoto ina imene inapeza vuto chakudedza kumasasa uko komanso galimoto imene inakonzeka ndithu ndipo katundu anakafika bwinobwino kumalo kumene amayenerera kuti akafike
chikuza kwambiri chera kuti mazipatsa tunzi kuti kodi zokonzekera chisankho zikuyenda bwanji tili pati pakadali pano ndipo ndikudziwa ndithu kuti nkhani yaikulu imene amalawi ambiri akufuna ndithu atamva ndikumakumbutsidwa ndi nkhani imene ya ndondomeko ya akavotedwe ife tikudziwa ndithu kuti ngati bungwe lanu la meki mukufunisisa ndithu kuti mavoti onse azayende bwino pasakhale ndithu mavoti ena amene mwina simungathe kuwawerenga ndikhupe kuti nkhani imeneyi mwina tizikumbutsa titengereni ndithu pa ndondomeko imeneyi ya kavotedwe kuti kodi idzakhala bwanji. Zikomo kwambiri zoona ife chikhumbo chathu ndicho kuti wina aliyense akathe kuponya voti mosavutikira komanso kuti mavoti athu onse akakhale ovomerezeka. Ndondomeko yathu mwachidule ndiyo kuti pa 16 September ma polling station athu akatsekulidwa 6 koloko mmawa kuti anthu ayambe kuponya voti. Iwo amene analembetsa akumemedwa ndithu kuti adzafike nthawi yabwino ku polling station. Akakafika ku polling station ndiye kuti akalandiridwa ndiwo amene ntchito yawo ndiyolandira anthu akafika pa station ndipo iwowa akafikira pa desk yoti akazindikire. Kuzindikiraku pali njira ziwiri zimene tikugwiritsa ntchito tili ndi makina ozindikira anthu amene analembetsa ndiye kuti akakafika pogwiritsa ntchito chala ma fingerprints tinatenga aja ndiye kuti akazindikiridwa kuti ndi ameneyu. Akakapezeka kuti munthu uja watsimikizika kuti ndiye mweyodi ndiye kuti dzina lake likatchulidwanso ndipo iwo amene akakhale kuti ali ndi physical voters register akatsimikiziranso kuti munthu uyo ndiye mweyo. Akatero ndiye kuti akafika pamene akachita inki ndiye kuti akaviyika chala chamkombaphala mu inki kuti inki iyo amatithandizira kuzindikira kuti awa avota kale kuonjezera pa identification zina zimene tili nazo. Akakaviyika chala chija ndiye kuti akapita ku desk ya president ndiye kuti akapatsa ballot paper imene pali ma candidate athu a presidential election amene watikakumbukira paja alipo 17 ndiye kuti akakatenga ballot paper ija akalowa mkachipinda kathu kaja ka booth kamene akaponye voti kusankha munthu amene akufuna. Ndili pomwepo nditsindike kuti chonde tikamakaponya voti tikamakasankha tikasankhe mosamala ballot paper yathu ya presidential chifukwa chokuti makandidate ndi ochulukirapo kasimizere poti tikasankhe ndipo cheperako pang'ono ndiye tipemphe amalawi onse kuti tiyeni tikachonge kapena kudinda mosamala. Kuchonga kwathu kapena kudinda kusakatuluke munzere chifukwa tikakachita motero ndiye kuti ballot ija izatengedwa ngati kuti ndiyonongeka kapena ndinene kuti void vote. Ndiye pamene patitsindike kuti chonde tikasamale pochonga kapena kudinda kuti tikakhale mkati mwa nzere kuti voti yathu ikakhale yovomerezeka. Tikaona pa screen ipo pali chitsanzo ndithu tili ndi dame ballot imene ikusonyezera mukaona kuti munthu uyu pochonga chikuchonga kuja kwapitirira kwatuluka pa nzere. Ifeyo pokawerengera ndithu ballot imeneyi sitikadziwa kuti kodi munthu uyu amafuna kusankha ndani ndiye kuti ballot imeneyi ikakhala kuti ndi void vote voti imeneyi sikawerengedwa. Ndiye chonde tiyeni tikasamale ndithu tikachonge mkati mwa nzere tisakatuluke kaya ndikudinda kumene tikadinde mkati mwa mizeremo kuti amene akukawerengera balotiyo akathe kukaona kuti chimene amafuna kusankha ndi awa. Mukaonano imene ikuoneka pano munthu uyu wadinda mkati mwa nzere ndipo zikuonekera ndithu kuti chimene amafuna kusankha munthu uyu ndi uti ndipo baloti imeneyi ndiye kuti ikhoza kuwerengedwa kuti ndi voti yoyenerera. Akakamaliza kusankha pa presidenti ndiye kuti akapatsidwanso baloti ya phungu wa nyumba ya malamulo akatenganso chimodzimodzi kukalowa nayo mkachipinda kaja ndi kusankha phungu amene iwo akufuna. Akakasankha choncho baloti ija akayipinda
tikaonanso apo ndithu kuti kuchonga kuja achonga mkati mwanzere akatero ndi kuti ballot ija ndi voti imeneyi ndiyovomerezeka ndipo ikawerengedwa ndithu kuti munthu uyu wasankha uyu. Pamene tikupinda ballot ya pepa yathu tikapindenso mosamala osati kukwinya koma tikapinde mosamala kuti ikathe kulowa mu ballot box mwathu. Kuchonga sinachonge moyenera ndachonga ndithu mwina mola kuyika ndalowa mbox ina ndikuyenera kuchita zotani? Mutakhala kuti mwalakwitsa mwina ndingoyankha general kuti mwina mwalakwitsa mwa njira ina iliyonse muli ndi ufulu omuuza presiding officer kuti ineyo ndalakwitsa ndiye ndimafuna kuti ndisinthe mundipatsenso ballot paper ina. Ndiye kuti pali mpata okuti presiding officer uja akatha kukupatsani ballot paper ina. Ballot paper imene ayi komano tisachitire mwadala tichifukwa pali kuzikhoza kutheka kuti kumangochita choncho kuti tifuna tiononge ma ballot paper komano ngati pachitika mistake yeneni ndithu ndiye kuti akayipanga ballot ija ndikuyilemba kuti cancelled ndiye kuti munthu uja ampatsa ballot paper ina. Koma nditsindike kuti izi zingathe kuchitika ngati munthu uja anali asanalowetse pepala ballot paper mu ballot box. Akangopinda ndikuyika mu ballot box ndiye kuti wavota, ndiye kuti palibenso kubwerera mbuyo. Tikumbukire paja kuti wina aliyense amene analembetsa ali ndi mpata oponya voti kamodzi, timanena kuti one person one vote. Ndiye ballot paper ikangolowa mu ballot box ndiye kuti munthu uja wavota, sipangakhalenso kubwerera mbuyo. Zikomo. Zomwe kwambiri ndondomeko yofunika kwambiri ndithu kuti tizidziwa imeneyo ndipo palinso nkhani ndithu zimene zimakhuza anthu amene ndi achikulire, anthu amene ali ndi ulumali. Ndimafuna muonjezere pamene pakuti kodi mwina azathandizidwa bwanji akafika pamalo oti aponyere voti. Zikomo kwambiri mu ndondomeko zathu pamene munthu wafika pa polling station ndiye kuti tili ndi maashazi amene azikalandira anthu. Maashazi aja aphunzitsidwa kuti ngati pabwera munthu wachikulire asayime panzere, ameneyu ndiye kuti angopitirira kukafika kutsogolo ndipo aperekezedwa ndi ashayo. Chonde musakafike nokha kutsogolo, fa mukakafika kutsogolo anthu amene mwapeza panzere mwina sakamvetsetsa ndi akayamba kumwina kukhumudwa kapena kuyankhula kumene mosakhala bwino kuti mwapitirira. Koma asha ameneyu ndiye kuti akatenga achikulire amenewa ukapititsa kutsogolo kuti akangofikira kuponya voti. Cholinga ndicho kuti achikulire asayime panzere, mwina zikhozothekanso kuti munthu akudwala kapena mwina ndi amayi oyembekezera amene. Komanso pali anzathu aulumali, ngati pabwera munthu kuti ali wa ulumali ndiye kuti ameneyu akafikiranso kutsogolo. Koma zikhoza kutheka kuti munthu ali ndi ulumali osaonekera pamaso, ndiye zikakhala motere tikupempha kuti ngati muli ndi ulumali wina uliwonse chonde mukangofika pa polling station mumudziwitse asha amene wakulandirani kuti muli ndi ulumali motere ndipo akakufikitsani kutsogolo. Kwa iwo anzathu amene ali ndi ulumali wokuti samatha kupenya, tili ndi tactile voting template imeneyi imathandizira ndithu kuti kaya anthu angathe kuona, koma imeneyi ndiyo kuti amene amatha kuwerenga braille ndiye kuti amatha kuvota okha. Ballot paper ija timayika mchikombole chimenechi, ndipo chikombolechi mukachiona chili ndi manambala pamenepa, ndiye kuti munthu oti presiding officer amafotokozera kuti pa number 1 pali candidate Muloza, number 2 pali a candidate Mwafulirwa. Choncho ndiye kuti munthu uja akafuna kusankha Muloza ndiye kuti agwira pa number 1, ndiye kuti akalowa mu box muja atha kukaponya voti mwayekha. Imeneyi ndimene chikombole chimene tili nacho chimene timagwiritsa ntchito. Chikombolechi chimabwera ndi size ya ballot paper kusonyeza kuti ngakhale tili ndi ballot yayikulu ya president tilinso ndi chikombole chachikulu chimene chili chikukwanira
okwanira kuti amene ali ndi ulumali okuti samatha kupenya amenewa akhonza kuponya voti pawokha. Ngati alipo ena ali ndi ulumali winanso ndiye kuti akhonza kubwera ndi munthu okuti akathandizire kuponya voti. Ngati palibe ndiye kuti presiding officer kapena officer wathu ameka akhonza kuwathandizira. Koma anthu kwa iwo amene akathandizira munthu oti ali ndi ulumali kuponya voti chonde musakakamize kuti muponyere voti yanu musankhe wakuti, chifukwa aliyense ali ndi ufulu osankha munthu amene akufuna. Ngati mukuthandizira wina kuti aponye voti chonde mpatseni ufulu wake kuti athe kusankha munthu amene akufuna. Zikoma. Tathokoza kwambiri acheya ndipo mwatifotokozera ndithu momveka bwino kwambiri za ndondomeko imeneyi. Ndikukhulupirira ndithu nkhani imene ndiyofunika kumayibwereza kuti tikamafika tsiku lodzaponya voti tizakhale tonse tikudziwa kuti chimene tikuyenera kukachita tikapita mukanyumba kamene kaja ndi zotani. Iyi ndi programu yapadera imene akutipatsira ndi abungwe loona za zisankho la Malawi Electoral Commission. Cholinga chake nkuti tidziwe zambiri zokhuza chisankho chimene chikhale chikuchitika mdziko muno lachiwiri likudzali pa 16 September. Tikumapereka mpata kuti mutha kutifunsa mafunso osiyanasiyana, koma tisanapereke mpata umenewo amafiriwa akhala ndithu mu studio muno asanalankhule. Ndeni mafuna kuti alankhuleko pang'ono makamaka pa nkhani ya lamulo lija limene linadutsa ku nyumba ya malamulo. Lamulo limeneli likulola anthu ogwira ntchito zachisankho kudzaponya voti kumene akhale akugwirira ntchito. Pakhala ndithu pali mafunso ambiri pa nkhani imeneyi. Ndeni amafiriwa ndimafuna kuti lero mutifotokozere ndithu momveka bwinobwino kuti ndondomeko yake idzakhala yotani pa nkhani imeneyi. Zomwe wambiri tiyambe ndi kuyang'ana pang'ono zimene lamulo linafotokoza. Lamulo limeneli likuyang'ana magulu atatu a anthu amene angaloledwe kukaponyera voti kwina ngati akugwira ntchito kumeneko pa tsiku loponya voti ndipo analembetsa kwina. Gulu loyamba ndi anthu amene akugwira ntchito chifukwa Malawi Electoral Commission inalemba make staff a permanent kapena temporary onse. Ngati munthu mizidwe ukagwira ntchito kudera kwina osati kumene munalembetsera mkaundula wa voti, amenewo azapasidwa chilolezo. Sutazangonyamuka kuti mene ndavalira ine mali samandizowa kuti ndimapita kugwira ntchito kumeki ndi ndikaponyera voti paliponse. Ayi, pali ndondomeko tifotokozereso. Gulu lachiwiri ndi achitetezo. Ndi achitetezo asuti kunena wachitetezo wina aliyense ayi. Tikati achitetezo tikunena Malawi Police Service, tikunena Malawi Defense Force, Malawi Prison, ngati takatenganso ma officers ku immigration, ngakhale ukafika kandi ku forest kumene tabwerekera anthu kuti azagwire ntchito achitetezo. Ndi siwina aliyenseso wa ma institutions amene ndachulawa amene ali ololedwa. Ndi okhawo amene meki yatenga ndikuwauza kuti inu tikufuna mukagwire ntchito pa polling station yakuti. Amenewo ndi amene adzapasidwe chilolezo kuti akaponyere voti kumeneko. Apa ndifuna nditsindikepo chifukwa chokuti pali ena adindo amene ndi achitetezo malingana ndi udindo wawo. Ngati amenewo akukapita kukaponya voti kwina kumene kuja kuperekezedwa ndi anthu kandi achitetezo kandi ma personal assistant ndiye na oterowo amene ajasanga katenge fika kumene kuja nkuona kuti nditenge chilolezo ndizaponyere voti kuno chifukwa ndimaperekeza akuti ayi. Okhawo amene tatenga ngati meki kuti kagwireni ntchito pakuti ndi amene angaloledwe. Choncho ife amene timayenda ndi achitetezo kapena ma personal assistant kapena ena aliwonse othandizira ndi udindo wathunso kuonesesa kuti mapulani athu apa tsiku loponya voti athe kutilola ife ngati ndindo kaponya voti, komanso athandizire kuti anthu amene timayenda nawo nawonso akhale ndi mpata okaponya voti kumene analembetsera. Gulu lachitatu ndi mamonita azipani kapena ma independent candidate. Apa timvetsetsane chifukwa chokuti maina amamonita tinatseka kulandira, tinalandira kale. Ndiye tikunena kuti mamonita amene munati pasaja ngati munanena kuti uyu akakhala pabiwi koma analembesa mwina akulumbazi, ameneyo aloledwa kuponyera voti kwa biwi, koma ayenera kutsatiraso ndondomeko imene ndifotokozereyi. Ndi choyamba ndi kukhala kuti munthuyo analembetsa mkaundula wa voti.
munthu sangakaloledwe kuponya kuponya nawo chisankho chifukwa chokuti ndogwira ntchito ku Malawi Electoral Commission kapena tantenga kayandu wa chitetezo kapena ndi monitor. Ayi, choyamba mafunika kuti akhale kuti analembetsa kaundu la voti. Ngati simunalembetse kaundu la voti ndino monitor kapena meke yakulembani, palibe vuto, ntchito yanu mukagwira koma simukaponya nawo voti. Ndichoyamba mukhale munalembetsa kaundu la voti. Chachiwiri, mupite mukatenge chilolezo chokuvomerezani kuti inuyo mukavote mponyere voti kumene mukupitako. Ndi koka kotenga chilolezo ndi kotere amene tikukakhala mamonita pa polling station. Tikatengere chilolezo kwa constituency returning officer amu constituency imene tikukagwirako ntchito. Chonde musapite ku constituency kumene munalembetsera, koma mukatenge chilolezo chanu kwa constituency returning officer kumene mukagwira ntchito. Ngati munalembetsa kuzomba koma munamwake chipani kandi candidate anawikani kuti mukakhala monitor ku Blantyre Malabada mwachisanzo, ndikuti muyenera kupita kwa constituency returning officer aku Blantyre Malabada ndikukatenga chilolezo, osati kumene muliko. Andisizofunikanso kuti mutenge kalata kwa constituency amene munalembetsera nkumapitako. Ayi, mungonyamuka kupita kumeneko. Ndi ndondomeko yake tingabwekondwere kwambiri kuti wina aliyense atenge chilolezo mu nthawi yake. Nthawi yotsiriza kupereka chilolezo chimenechi ndi 6 koloko pa 15 6 koloko pa 15 September. Siku loyambirira mungakayambe liti? Tingakondwere kuti mutayamba kupita pa 12 and so much the earlier the better. Chifukwa pa 15 ipo ma constituency returning officer athu azakhalaso kuti ali otanganidwa ndi kumalizisa ntchito zina za chisankho. Ndi tiyeni tipite mu nthawi yake, koma nthawi yotsiriza kupereka ndi pa 15 September, that is a day before kuti tiyambe polling. Ndi magulu ena msole ndipitizepo amene tikukakhala pa constituency tikatengeraso kwa constituency returning officer athu. Koma ife amene tikukakhala pa district tale center tipite kwa eni ake atale center imene tukakhalako. Ngati eni ake ngati kuti ili yakusite mupita kwa chief executive officer, ngati ili yaku municipality mupita kwa chief executive officer a municipality council. Chimodzimodzi ngati ili yakuboma ku district ndio mupitaso kwa district commissioner. Kumeneko ndi kumene mutakatengere chilolezo chanu. Ndi center imene anthu apa district imene mutakaponyere voti akuonetseni ndi a DC. Chifukwa ungakatenge chilolezo ukakhala district monitor then kumanena kuti iyayi ndikavotera tunandiveke chisanzo cha Blantyre, mwina wakana ndikavotera chakundeka, iyayi ndoti a DC akakupezerani center yapafupi ndi district tale center. Chilolezo chimene chipopita mutenge umboni, mutenge chiphaso chanu cha voti. Komanso tufuna tisimikizire kuti munakwa khope wa chiphaso cho ndinuyo ndi mutengereso ndi national ID. Chotiso choti muziweni choti mwakafika kumeneko kukakhalaso kutsimikizira kuti chiphaso chodi ndi cha Malawi Electoral Commission cholondola, komanso munalembetsa kaundu la voti. Akakatsimikizikadi kuti izi ndi zolondola, akakuzani mukafire form imene mati form 29. Form 29 imeneyi ndimene imakhala ngati chilolezo chanu. Kuli mbali imene mutakalembe inu, komanso kuli mbali imene amakalemba constituency returning officer anu. Form imene imakhala ndi duplicate, ndiyoti inuyo akakupasani original imene muyenera kusunga bwinobwino, chifukwa ikangotayika ndiyoti kumene mukupitako sakakulolezani. Ndineneso ichi kuti chilolezo muyenera kutenga kamodzi. Kulibezo kuti natenga kuti ndikavotera kulunzu ndepana asintha iyayi ndibona ntengereso ndikavotera kumakheta. Mukamakatenga mukhale kuti mwatsindika, chifukwa mpata otenga chilolezo chimenechi ndi kamodzi.
Ndisanapitirire ndifotokozerenso kwa iwo amene akugwira ntchito za meki komanso amene akazakhala agwira ntchito achitetezo. Iwoaso asadandaule chifukwa chakuti makalata awo adzakatenga pa nthawi imene tikuwatumiza kuma polling station. Kuwatumiza kuma polling station tikawatumizira pa constituency tally center. Ndi tikakhala pene paja tikudziwa kuti awa akupita pa biwi ndoti tukawapasanso chilolezo chokavotera pa biwi. Koma suti tikangopereka chifukwa tipeza munthu tamulemba ndi ameki akagwira ntchito ngati presiding officer kumenekoko ayi. Pakakhalanso kutsimikizira kuti iwowo analembetsa mkaundula la voti. Ndikubwerezanso chilolezo mukapasidwa kalata imeneja isungeni bwino chifukwa chakuti kumene mupitako ikafunikira. Simukatha kuponya voti ngati kalata imeneyo mulibe. Mukatenga chilolezo chija pa tsiku loponya voti, anthu amene akupasidwa chilolezo kuti akaponyere voti kwina ndi amene akugwira ntchito ya chisankho. Choncho malingana ndi dongosolo anthu amene amaponya voti kummawa ndiye tikuyembekezera kuti tikamati tukaponya voti kamati 5 koloko ndoti wosafika pa polling station chifukwa ena iwo ndi mamonita, ena iwo ndogwira ntchito ya meki, ena iwo ndi achitetezo. Mboti sangatenge tsiku lomwe ndipitirira kumeneko kuti tsiku losiriza kutenga ndi pa 15 ndiye wina asabwere tsiku loti tuyamba likupaponya voti pa 16 kuti andikufuna chilolezo ndiponyere voti pano. Sizitheka, ikhala deadline itadutsa. Ndecho ndi amene tikufuna kutenga chilolezo kuti tikavotere kwina tikatenge pasanafike pa 15 6 o'clock madzulo. Ikangodutsa 6 o'clock ndikuti tatseka. Ndiye pa tsiku loponya voti anthu amene watukafuna mmawa akamba kunafe ntchito zotsegulira polling station monga onse timafuna akaonerere komano kuponya voti amayambirira ndi magulu amenewa ndi akakhala koyambirira kuponya voti. Imene analandira mambo nawo oti analembetsa mkaundula wa voti ndoti abweresenso chiphaso chakucha voti chija tichione. Pali dongosolo lowathandizira anthu amenewa kuti atsimikizire mayina awo pamakinaso. Chifukwa chake tikufuna kuti azakhaleko kummawa. Chonde munthu amene akukaponya voti malo ena kugwiritsa ntchito chilolezo tikufunani mukaponye voti 6 koloko mmawa chifukwa mukupasidwa chilolezocho kuti mukagwira ntchito ya chisankho. Ndiye palibenso chifukwa chotibwerera kuno ma 11 ma 12 ayi. Mudzabwere mukaponya voti mmawa kokayambirira kwenikweni. Ndikafika penepo ndikukhulupirira kuti musana ine mafotokoza mumveka bwino kwambiri. Ndikuthokozeni koma pali ziwiri zimene mafuna ndithu ndimvetse kuchokera kwa inu. Ndili kukagwira ntchito kulumphi kuli abale anga kumeneko. Singathe kuwatuma abale anga kuti akanditengere chilolezo pamene kuti ndikuziwa ndithu nambala yawo ya foni mwina kungoyimbako ndithu foni kwa amene akupereka chilolezo. Tinene pano ndifotokozere kuti okatenga chilolezo ndi mwini wake amene analembetsa mkaundula wa voti chifukwa akafika pameneko tikafuna titsimikizire iyeyo kuti ndi mwini wake wa voti 1 2 fomu ijaso ikafuna asayinire kuti iwowo akupempha chilolezo kuti akaponyere voti kwina. Ndi pamakhala fomu pa fomu paja pali section imene iwowo akuyenera kukasayinira. Ndingopitirako pang'ono chifukwa ena akakhoza kubwera akandidate kuti ayi ndikwaziwa mamonita anga ndi awa alipo 20 uyo ali apo nde ndiatengere ayi. Aliyense monitor apite yekha kwa constituency returning officer akatenge chilolezo chake chozaponyera voti kwina kumene kuzakhale akagwira ntchito. Ndiye ndingopitiraso kutambasula kuti makamaka kumbali ya mamonita ndondomeko yathu yovomerera mamonita ndiyo kuti chipani chimatipasa zina. Uyu ndi monita wathu tufuna akakhale pa biwi polling station 2
ndoti ife zinaja tikalilandira timalitumizaso pa Biwi polling station 2 ndiye kusazapezeke kukubwera munthu wachilendo kufuna ukaponyera voti pene paja ngati zina lake sitinapasidwe kuti ndi monitor wa polling station ngakhale atabwera ndi chilolezo sitikamulola chifukwa kuti pa polling station paja tikhati tinalandira dzina lina ngakhale kotengaso chilolezo kuti tikakhala ndi ndondomeko yotsimikiziranso kuti zina lawa atipasa kukakhala monitor pa polling station yakuti tisanambe kutenga matelefoni apa ndimafuna ndithu tacheya mwina mutithandizepo ndikale lija tinalembetsa mukaundula wa voti pofika pano kuthenga ndithu mwina tayiwala kuti ndinasunga pati chiphaso chimenechicha kuti titha kupitabe ku malo amene aja kumene tikaponyera voti pa 16 September pano ndi zotheka kuti chiphaso chinasowa mwina chinaonongeka kumene kaya chinanyowa kaya chinang'ambika ngati munalembetsa ndiye kuti voti mukatha kuponya chimenechi ngachitike ndi chakuti tsiku loponya voti pa 16 mudzabwerebe ku polling station ngati chaunzika chilipo chinyamuleni pajapo lembetsa timagwiritsanso ntchito chaunzika mukabwera mudzanafotokozera kuti tikakutsimikizani ndi chala chanu pa makina ngati munalembetsa ndiye kuti mbiri yanu ikatuluka ndithu ndiponso tikatha kukupezani pa physical register tikakutsimikizirani kuti ngakhale chiphaso mulibe koma mukaundula wathu mulimo ndiye kuti voti mukaponya koma ngati chiphaso simunabwere nacho takufufuzani mkaundula mwathu mbiri yanu sikutuluka ndiye kuti voti simukaponya chifukwa choti umboni kuti munalembetsa palibe ndiye tonse amene chiphaso chilipo tiyeni ndithu tipitirize kusamala pabwino masiku atsala pang'ono kuti tikagwiritse ntchito pa 16 koma ngati tinalembetsa koma kasowa tiyeni tikabwerebe ndithu pa 16 tikakuzindikirani kugwiritsa ntchito njira zathu zimene takhazikitsa monga ndafotokozera ndipo voti mukaponya tathokoza kwambiri chair tili ndi mafunso ochuluka kobasi amene akuchokera kwa anthu amene akuonera amene akumvera programu imeneyi pano pa Zodiac ndiyamba ndi funso limene likuchokera kwa Yohane ku Kasungu akuti ameke anatifotokozera zoti pa 16 September ndi tsiku la chuti kwa pa tsiku limenelo kumadera ena kumakhala msika ndiye msika nthawi zambiri sukhala ndi holiday kodi tizachita motani tuone ndithu ena amene ali pa line pa hello takulandirani pano pa Zodiac nathokoza dzina ndi ndani ine ni Moses Mwale kuchokera kuno ku Kasungu Moses Mwale ku Kasungu funso lanu ndilotani madzulo ano ine ndisabetsera mwachidwe ene akufotokozera zitsogolera mpeke yawo ndi nimafuna one kuti anthu amene aone kuti kwatenga chilolezo choneti iwo akugwira ntchito ninga tinimeki ndi wakatenga chilolezo akavotera ku constituency ina kodi ku constituency kumene akavotereko akavotera anthu akumeneku kapena anthu akumene iwo adalembetsera chabwino palinso funso lina ngati amwali funso kwambiri nimafuna midziwe pa zimenezi chabwino tathokoza kwambiri ndithu potimbira telefoni inenso nayamika zikomo kwambiri Moses Mwale akufuna kudziwa kuti kodi anthu amene akupita kukavota malo ena kodi akavotera anthu akwawo kapena akavotera anthu akumeneko tionenso ndithu pali pa mafunso ena apa mwakamba kuti MEC ndiyo ima payokha nchifukwa chani mkulu wa MEC amasankhidwa ndi president ine Ernest kunchinji ndi funso kodi machine akunenedwa muzagwiritse ntchito network yanji poti masiku ano network kumavuta funso lina nditakuti poti kuvota ndi
ndi tsiku limodzi komanso malire 4 koloko kuti tidzakumana ndi vuto la network. Tikadzakumana ndi vuto la network zidzakhala bwanji? Tionenanso amene ali pa line. Hello. Hello. Takulandirani ndi manja awiri pano pa Zodiac. Zokambiri bwana. Dzina lija paja ndi ndani? Zina ngati Ignacio na Macha kuindo no msazu. Ignacio na Macha. Funso lanu ndi lotani madzulani? Kiyamba nakaninde mangajabe. Issue ya kuja baba zakusema ile nhayo atafuna azivota. Kumakhala anyawo amene amaenda kumapanga interpretation ni Zokhuza ndi kuvota chonde. Amene wabamanga kuteka amekiwo kupita masiku yote zambi kuti zikayani tabulo kwambire. Chabwino. Issue inaso. Ngoma kuti atakamaza kuvota make sure kuti amene ali adindo kuti navota amene anazanidwa azakhala pa ayi so kuti matiki kwa so many people yayo ani so kuti ni shawa tujie so far Chabwino angati ankhani yathera pamenepo. Awo anali ndemanga ndithu koma ndamvetsetsa kwambiri mwina nkhani yoyambirirayo mwina acheya komanso amafuliro mwina mufuna kuthirapo ndemanga koma ndikupaseni mpata kuti muyankhepo mafunso amene afunsidwa pakadali pano. Chabwino zikomo kwambiri ndiyamba kuyankha kena kwa mafuliro abweranso. Tiyambe ndi Yohane ku Kasungu. Zoonadi pa 16 September ndi public holiday, ndi tsiku la chuti kusonyeza kuti aliyense amene amagwira ntchito akhala pa holiday. Izi zinakhazikitsidwa motero kuti anthu akhale ndi mpata ndithu kuti akathe kukaponya voti yawo modekha ndi kubwerera ku nyumba kumagwira ntchito zina kapena kumadikirira kuti zotsatira zibwere. Anafunsa kuti ndiye nsika zikakhala bwanji, ndingoyankha motere kuti mwina nsika sitingathe kunena kuti ayi musatsegule nsika musabweretse katundu wanu, koma ndikukhulupirira kuti mwinaso mafumu akhoza kulowererapo pamenepa kuti mwina nsika ukhale mawa usati lero pokhala kuti lero ndi tsiku loponya voti. Koma zitapezeka kuti nsika uja ulipo ndithu, palibe choletsa kuti munthu athamange kaye ukaponya voti kenako ndikubwera kudzayala katundu wawo, kapena kupita ukaponya voti ndikubwera kudzagula katundu amene akufuna. Chofunikira kwambiri ndicho kuti wina aliyense amene analembetsa athe kukhala ndi mpata kupita ukaponya voti. Palinso anzathu amene amagwira ntchito timati essential services zofunikira ngati akuchipatala kapena achitetezo. Amenewa ikakhala kuti ndi public holiday nthawi zina sizimatheka kuti wina aliyense apume. Pamenepa ndiye kuti pamafunika kuti pakhale mwina mashifti kuthandizana kuti ena akugwira ntchito ena apita kukaponya voti kenako ndikusinthana. Cholinga ndicho kuti wina aliyense apeze mpata kukaponya voti. Mwale munafunsa ku Kasungu komwenso munafunsa kuti kodi awawa amene apatsidwe chilolezo chokaponyera voti kwina akasankha anthu akumene akavoterako kapena kumene akuchokera. Tiyankhe motere, chilolezochi ndicho kuti munthu akavotere kumalo kwina, kusonyeza kuti munthu amene wapatsidwa chilolezo chimenechi voti yake akaponya pamalo pokhapo. Ndizosatheka munthu kuponya voti malo awiri. Komanso kuonjezerapo kupatula chisankho cha president amene makandidate ake ndofanana pa constituency iliyonse au kapena tinene kuti polling station ina iliyonse, pa chisankho cha phungu wa nyumba ya malamulo komanso kansala zimatengera ndi malowo. Ndiye kuti pa constituency ina iliyonse pali makandidate ake amene ali osiyana ndi constituency ina, chimodzimodzinso makansala. Kusonyeza kuti ngati ineyo ndapatsidwa chilolezo kuti ndikaponyere voti ku Koma
ndiye kuti ndikavotera pa president poti makandidate ndi 17 omwe dziko lonse pamenepopo ndiye kuti ndipachidziwikire kuti anthu sizili kutengera kuti waponyera voti ati makandidate ndofanana koma MP ndi kansala ndiye kuti ndikasankha amene akuyima kudera kumene kokoko sizingatheke kuti ndikuponyera voti kunkhoma ndiye ndikasankhe makansala aku Malabada chifukwa chokuti pa ballot paper imene takapezeke pa nkhoma ndi ya pa nkhomapo makandidate apa nkhoma osati aku Malabada. Ndi yankheso funso linafunsidwa kuti chifukwa chani chair wa meki amasankhidwa ndi president ndifotokozere kuti ndondomeko imene inakhazikidwa pa malamulo tikaonetsetsa sikuti a president ndi amene amasankha okha kuti chair wa meki akhale uyo malinga ndi lamulo lathu lalikulu la dziko lino chair amapanga nominate mayina ndi a Judicial Services Commission tikakumbukira paja chair amafunika kuti akhale judge amene akugwira ntchito ku judiciary anzathu a Judicial Services Commission ndi amene amapanga nominate kapena kusankha mayina amene amatumiza kwa president a president amasankha pamene popopo ndiye tikaona ndondomekoyi ndikukhulupirira kuti sitinganene kuti chair amasankha ndi president koma pali ndondomeko imene ikukhudza Judicial Services Commission komanso ku office kwa president. Funso la network munafunsa kuti poti chisankho chili tsiku limodzi ndiye network sikavuta choyambirira ndifotokoze kuti network sitikudalira provider mmodzi tikugwira ndi anzathu onse a Airtel komanso TNM komanso ndi MTL komanso tikumbukire kuti kuvota tikuvotera pamanja tikuvota ndi ballot paper sizikudalira network tikavotera pamanja ndikuyika mu ballot box zimene zikawerengedwe ndipo zimenezi zikachitikira pa polling station tikakamaliza kuwerengetsa zonse zotsatira zija zikanyamulidwa pamanja kupita ku constituency tally center kumeneko ndi kumene tikuyambano kutumiza ma results pamanja komanso kudzera mu makina kufuna network tikamakambaza network izi komanso kuti kodi ma results akayenda mofulumira bwanji tikumbukire kuti lamulo linakhazikitsa kuti pa chisankho cha president zotsatira zidziwike masiku 8 kapena ndinene kuti within 8 days kusonyeza kuti tili ndi masiku 8 kuchoka pa 16 okuti tilongosole zotsatira zonse ndi kuwulutsa pa chisankho cha MP tili ndi masiku 14 pamene chisankho cha makansala tili ndi masiku 21 kuchokera pa 16 mukaona ndiye kuti tili ndi nthawi yokwanira ndithu kuti tithe kupanga ma process zotsatira zathu of course sikuti tikunena kuti ndiye tikadikira mpaka siku lachiyeti tikungokhala tikhala tikukonza ma results pamene tili redepo pamene tidzaulutse komanso mongonjezera ntchito yo koma muli pomwepo chair yes tinene kuti nkutheka kuti kulengeza zotsatira za president za phungu musanalengeze potengera ndi masiku mene asiyana ayi zikufunika tiende mu ndondomeko imeneyoyo tiyambe ndi cha president kenako phungu a nyumba ya malamulo kenako makansala tiende mu ndondomeko imene sitingayambire makansala ndikusiya cha president tikufunika kuti titsatire ndondomeko imeneyo monga lamulo linakhazikitsira mongomalizitsiranso komanso kuti tiyalimbitse mtima Malawi tinafotokoza kuti tikagwiritsa ntchito makina kuzindikira anthu pa polling station makina amenewa sakulira network kuti athe kumuzindikira munthu akhoza kuzindikirika ndithu
tisakugwiritsa ntchito network ndi anthu alimbe mtima ndithu kuti ma processes athu akayenda bwino komanso tayika ndondomeko zokuti network yathu ikagwire ntchito moyenerera mogwirizana ndi ma service providers athu. Ndipemphe amafuliro kuti munandiyankhire ayi mwayankha onse tsala limodzi la gule. Muna tinene chonchi kuti tiyankhule molunjika kwa eni ake amene tili ndi madambwe nosakuluakulu mukundimva ndikuyankhula mosankha mawuwo kuti ndisapalamule pa tsiku limeneli mwina tisazatuluse gule ndi cholinga chokuti anthu athe kukaponya bwinobwino voti ndikubwerera. Kunena chonchi sindikutanthauza kuti ndili ndi umboni kuti ena ake anatulusa gule ndi kukasokoneza pa malo oponyera voti, koma ndipemphe kuti ena mwina ndikukhala kuti afuna kuyesedwa ndikufuna kukasokoneza voti mwanjira ina iliyonseyo chonde, osati gule yekha koma mwanjira ina iliyonseyo chonde. Anzanga tumse tabisala muvoti anu osapa mpaipo ndi mulandu pamalo voti anzanga tumse tabisala muvoti anu osapa mpaipo dani voti abare voti anzanga tumse tabisala muvoti anu meko zochuluka kwa basi ndi achitetezo kuonesesa kuti munthu akhale otetezedwa kuchokera pamene achoka ku nyumba kukapita kukaponya voti ndi kubwerera, osatinso pamalo achitetezo okha ndi paliponse akhala akuyika maso awo cholinga chokuti anthu asakhale ndi mantha kupita kukaponya voti. Ndiye wina asayeserepo kuti iyayi mwina ndachingire anthu kapena ndipange chakuti chaopsa anthu kuti asakaponye voti kumeneko ndikulakwa komanso ndi mlandu. Ndiye mlandu wake ndiwoti akakugwira mafaini ake voti anzanga tumse tabisala muvoti anu osapa mpaipo. Tokoza kwambiri amafuliro pali mafunso ndithu angapo amene timafuna kuti tiwerenge koma munatitengepo ma telefoni. A Steve kuchokera ku Blantyre akuti funso langa ndilakuti palophunzira masukulu osiyanasiyana omwe anapanga kaundula wa voti voti anzanga tumse tabisala muvoti anu osapa mpaipo dani voti
voti anzanga. choponyera voti komanso national ID kodi tikaponyabe voti madera osiyanasiyana mukuoneka ndithu kuti nyengo ikusintha nkutheka mwina pa tsikuli chauta atha kutidalitsa ndi mvula zizatani ngati mvula itagwa pa tsikuli ndipo ife ana school amene tinalembetsa ndikhulupirira kuti funso lake ndithu ndi lomwero lofananirako ndipo blessings ngonya kukalonga kusongwe border akuti pali gulu la newly recruited teachers. Voti anzanga. Tumse tabisala muvoti anu. Osapa mpai votani. Voti abare. Voti anzanga. motani kuti nawonso athokozani mberengezi kumulanje funso ndiloti kodi kuno kansala anamwali ndi chisankho cha chidzachitika mwina tingotenganso telefoni apa imodzi. Hello. Hello. Muli bwanji? Takulandirani pano pa Zodiac, dzina ndi ndani? Ine ndine Chibondo kuno kubwanje Cheu. Achibondo kunchewu kumenekwe? Kubwanje. Funso lanu ndilotani madzulo ano? Funso ndilakuti ababa amene akwamba kuti awaloleza kuti akavotele kumasenta amene akathandizira ntchito ya meki kuti akavota komweko mali ya chisankho cha maphungu ndi makansala akavotera kumene koko pamene siku limene kuli representative amene afuna musankhe zoti imene ikhala yaphindu bwanji kwa munthu amene akavotayo kamena impindulira bwanji nophungu amene waluza ndalama zake kupereka kumene chilengera kuti akope anthu ake ndi amenewo. Pepani kuti Achibondo foni silinathe kumaliza bwino koma uthenga wamveka makamaka funso lanu kuti kodi voti imene ikhala yaphindu bwanji makamaka kwa anthu amene akugwira ntchito malo ena ndipo alolezedwa kuti akagwire ntchito malo amenewo. Chabwino tipereke mpata kwa acheya komanso amafiriwa kuti muyankhepo mafunso amenewa. Zikomo kwambiri Steve ana skulu amene analembetsera kwina koma amene ali pa holiday tifotokoze kuti lamulo limene lakhazikitsidwa sili kufikira kwa ana skulu pokhapokha ngati ali
magawo a anthu ogwira ntchito kumeki. Voti anzanga tumse zabisala mu voti yanu osagwa mpai votani voti abare voti anzanga. Congratulations to Maranatha Academy, a perfect 100% JCE pass rate at Maranatha Girls Academy and an outstanding 99% at Maranatha Boys Academy. Excellence isn't just a goal, it's a tradition. Secure your child's future today. Limited places available for Form 1 and Form 3. Enroll now and be part of the success story. Love comes from the sweetness of the depths of your heart, at your home and any other place. Keep those energy levels afloat with the right brand of sugar. Salima Sugar, truly appetizing.